Seh kita paksana ku bas acara pembinaan si ibabai pendetata, Pendeta Christopher Sinulingga, selaku Ketua Bidang Pembinaan Moderamen GBKP. Seh pe denga peseh kami man pendeta, ipebetehken kami pendeta, maka bas runggun Pontianak lit empat sektor PJJ, ras kategorial lima-limana enda lit, ras rikut pe pengurus Moria lit bas runggun, lit bas sektor, rikut pe ras pengurus Mamre lit bas runggun, lit bas sektor. Jadi enda kap kami lebe peseh kami, e maka waktu ras kesempatan iendesken kami man pendeta. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Pulung kita i bas berngi enda, ntah lagi kari seh kal materi enda man banta rikutken dahinta, sebab materi enda cap cai e. Tentu je ka spiritualitasna, je ka hubungenna ras majelis runggun rikut BPMR, je ka dahinna secara garis besarna, ras je ka komitmen si perlu jadi. Jadi dahndu sekali nari cap cai kal bahan enda, ya, cap cai. Adi cap cai kalak Cina lah dahndu ntabeh me bage. Ula kari cap cai, lit kap cap cai bibiku beru Ginting. Dahndu adi beru Ginting enda rajin kal me bage. E maka tanggerkenna cap cai, kuitna ka dahinna si deban, piah enggo medakdak cap cai ndai. Dahndu lanai terpan bage kira-kira ya, lanai terpan. E maka enggo, artina adi lanai terpan, enggo jadi nakan babi me bage dage si tuhuna, bagem si jadi dahndu. Adi beru Ginting, apai kin kam beru Ginting je, ma lit nge beru Ginting are, dahndu beru Ginting. Enda kap dahndu beru Ginting ya, terlambat me bage dage si tuhuna beru Ginting. Ma terkenal kal kuan-kuan, beru Ginting lah man makan giling are. Ma kuan-kuan are, ma bage beru Ginting, sangat positif, ya, sangat positif. Kuan-kuan ah ndai kalak sangat positif, tenggom tehndu, saja megati orang melihat dari konotasi negatif, lang. Kuan-kuan beru Ginting lah man makan giling sangat positif, ras mungkin pe kam enggo metehsa kerina. Engkai maka sangat positif ikataken kuan-kuan beru Ginting lah man makan giling? Sebab dung ia man berngi, dung man berngi, gilingna cinana guna pepagi, ku jeng si tuhuna. Engkai maka gilingna cinana guna wari pepagi? Gelahna banci lampas pagi erdakan. Enggo lengkap persedian, gelah lampas ku juma. Bage si tuhuna, nina ertina filosofi kuan-kuan beru Ginting lah man makan giling. E maka la negatif ah. Saja mbarenda, megati langa teh kalak, orang melihat dari sudut yang negatif. Bage si tuhuna kuan-kuanndu beru Ginting ya. Age mangkandu nge, ma bage turi-turinna, ma positif ah ya, ula keri. E maka diban kalak kuan-kuan bage beru Ginting lah kita, adi kalak gelgel ngatakenca ula kita bage beru Ginting. Lah man makan giling nina, itu salah itu. Usihlah beru Ginting. Lah man ia nggiling guna persiapen wari si pepagi. Labo guna si ndai bage si tuhuna. Labo guna si ndai. Sekali nari, megati kalak melihat dari sisi yang negatif, lang. Kekelengen Tuhan, e maka sekali nari lagi akar kesehen kal, sada kesehen kal dahndu labo banci lang judul enda pe iban ka ku bas piga-piga judul, bage pe pesertana si tuhuna tentu berbeda ka nge, berbeda kebutuhen pengurus kategorial, berbeda ka kebutuhen materi nandangi pengurus perpulungen jabu-jabu, berbeda si tuhuna, tapi berngi enda si cubaken si nen arah-arah titik jumpa, kai si harus lit i bas kerina kepengurusen i tengah-tengah gerejanta, Gereja Batak Karo Protestan. Kekelengen Tuhan, menjadi orang Kristen, jadi kalak Kristen e, berarti kita masuk ke dalam satu persekutuan, paguyubanlah ningen, kelompoklah ningen, e istilahna e me familia Dei. Familia Dei berarti ertina keluarga Allah, jabu Dibata, jabu Dibata. E maka kerinana kal kita enda enggo masuk sebagai keluarga Allah, ya, sebagai keluarga Allah. E maka aku ras kam, kerina kita si pulung genduari enda, enggo kita ersada i bas sada kiniersadan, e me si tergelar familia Dei ndai, familia Dei, keluarga Allah, jabu Dibata, ya, jabu. Adi bas kita dahndu, adi keluarga pe bahasa Indonesia, terjemahken ku bahasa Karo jabu, rumah pe bas bahasa Indonesia diterjemahken ku bahasa Karo jabu. E ia i bas bahasa Karo, e maka i bas bahasa Karo keluarga ras rumah, e jabu, em si pake kita. Amin gia dahndu megati ka kal bas bahasa Karo e pe enggo keluarga ban, me bage lang situhuna jabu, kita jabu Dibata. Selaku familia Dei ndai, jabu Dibata ndai si enggo ersada i bas kiniersadan ndai, maka Dibata e sangat menekankan kebersamaan dan kesatuan. Kebersamaan dan kesatuan. E maka adi soge Pustaka Si Badia, khususnalah i bas pelayanan Yesus, Yesus tidak pernah melayani sendiri, lang. Jesus la pernah menempatkan diri, ras Jesus la pernah ngelakoken pelayanan seorang diri. Nindu kari bas Pustaka Si Badia. La pernah ia. E maka Jesus tidak pernah menjadi orang yang one man show, walaupun dia superior. Amin gia Jesus e, Dibata enda tuhu-tuhu erkuasa kal, tapi bas praktek pelayananna, dia tidak pernah melakukannya sendiri. La pernah. E maka adi soge Pustaka Si Badia, khususna masa pelayanan Yesus, tetap ikataken, enda me dahin si pemena, ertina si pemena lakoken Yesus e me memanggil. Memanggil rekan sekerjanya, murid-murid, ras enggo pernah si jadi. Maka, alu enda ngatakenca maka Yesus dan orang yang sudah bergabung di familia Dei ndai tidak bisa bekerja sendiri. One man show. E maka adi lit pepagi misalna orang bekerja sendiri, one man show, ras akapna ia sisada pe dung dahin e, berarti dia sudah keluar dari familia Dei. Lanai sebagai pengikut Tuhan. Lanai. Lanai. Endo, berarti dia menempatkan dirinya lebih tinggi dari Tuhan. Adi orangnya menempatkan dirinya lebih tinggi dari Tuhan, keluar dari posisi aslinya, posisi sewajarnya, berarti dia berubah menjadi hantu. Iblis, me bage? Engkai maka bage? Ma i bas Pustaka Si Badia enda masih idah nge Iblis keluar dari posisi aslinya. Waktu ia ncubai Jesus kai nina, "Sembahlah aku." Keluar Iblis dari posisi aslinya. E maka kita pe kerina selaku anggota familia ndai, la banci lang siidah. Jangan perlu pernah keluar dari posisi asli kita. Kai e, kita harus bersama, bekerja bersama. Ya, bagem si e maka uga pe jagona kita, uga pe gegehna kita, adi kataken habitat aslinta, jabu aslinta, ntah pe pake paguyuban asli kita e me yang menekankan kebersamaan dan kesatuan. E maka lit istilahna ras maka sikap. Ya, maka apai pe kita enda, tentu tek kal kami, sifat si e, perkataan yang itu tidak pernah keluar dari kita, bage reh, la pernah keluar dari kita. Man banta kerinana kekelengen Tuhan, erkiteken kita enggo nggeluh i bas sada kiniersadan, e maka guna ndalanken persadan e, adi katakenlah i bas nteremna kita pulung e, enggo ibereken Dibata, iperlengkapi Dibata kita dengan talenta-talenta, dengan kengasupen-kengasupen, ras adi rikutken 1 Korinti 12 ikatakenna maka man banta sekalak-sekalak, berarti semuanya, semuanya. Saja man banta sekalak-sekalak ningen dalam catatan, semua talenta itu tidak kita miliki. Tapi semua orang memiliki talenta. Bage ndai rumusna, bage dage situhuna, bage ndai situhuna. Jadi, e maka ola kal sempat kita ngatakenca, dah nuli kang kalak ngatakenca, "Aku kai pe la beluh," nina. "Kai pe aku la beluh." Ya, dan itu la banci bage, ya. Artina, lit istilahta memang semuanya aku tidak bisa, tapi ada yang aku bisa. Bage dage situhuna. Ras adi ertoto talenta kin e kalak. Ertoto talenta ntah lang? Kuakapndu. Hah? Ertoto talenta? Kuakapndu arah perbapan. Talentakah berdoa itu? Adi sinen kari kuakap banci kurogendu, ya. Labo lit katakenna je talenta. Adi ertoto. Tapi kalau menyembuhkan, talenta, oke. Tapi nin kari cuba ulih, ya. Kuakap sering pustakata me, meseri. Meseri pustakata. Maka ola ka kal dahndu, lang adi Pontianak enda lanai mulih yakin aku, lang adi kuta-kuta dahndu lit denga kang kalak melaskenca. Ia pangen aku tembak asangken suruh ertoto nina. Talenta, lang, la talenta. Tapi kalau mengajar, bernubuat, menyembuhkan, ras si debanna kerina, kataken je talenta. Si tundang, sebab engkai maka bage, sebab man banta kerina enggo bereken sada hak istimewa, e me ertoto. Saja pelayanan i bas kiniersadan ndai, kebersamaan ndai, tetap jenda palasna e me ngasup kita ncibalken dirinta, ncibalken dirinta, banci jumpa ras temanta, banci klop ras temanta. E maka kekelengen Tuhan, megat banci kang sievaluasi, banci saja i bas pengalamenta berorganisasi, sikatakenlah khususna i bas kegeluhen gereja, Banci lit faktana pengalamenta e me, kita kurang connect dengan orang lain. Banci saja bage, kurang connect dengan orang lain. Kurang klop dengan orang lain. Adi kataken kal, kita tidak mampu berjalan bersama dengan teman kita. Banci saja bage. I bas si enda perlu ka nge kita mengevaluasi diri, apakah kita yang tidak bisa menempatkan diri di posisi yang tepat dengan mereka, ataukah mereka tidak berjalan sebagaimana seharusnya familia Dei ndai. Dan banci kang bagenda, e pe banci kang sievaluasi, banci kap bas pengalamenta, kurang kita harmonisna dengan tim kerja kita. Kurang kita harmonisna ras teman-temanta. Kurang. E maka, i bas si e, banci kita stres. Age nungkun aku man kam kerina si pulung enda, ma lo kam pernah stres jadi pengurus Moria, rih? Ma lang. Jadi pengurus PJJ, pernah kam stres? Ma lang? Gua lang? La kuidah megang se. Ma lo kam pernah berencana bunuh diri ban stres erkiteken kadi ari, ma lang? Ma lang ari soalandu. Aku kutonton ka i TV dah, ndu. Lit kalak ersura-sura bunuh diri nina, ndu. Ula kal kalak ya, ula keri ban lah kita klop dengan teman kita, latih siakap nggo me bunuh diri. Kita gia perbapan kerinana, ntah Mamre, ntah Permata, kira kita si dilaki, ma pernah kita stres dalam pelayanenta? Lang ari? Ma lang? Lang. Ulalah, ya, lang. Bas si ndai, adi kataken kal lah ndu, ya klop kal, mungkin kita butuh proses, ya butuh proses. Tapi lang banci lang, si ndai harus jadi perayakenta. Erkiteken kita satu keluarga harus kita klop. Harus klop, benar-benar menyatu. Ras-ras, ya. Sibayangken saja akapndu, uga seandainya dahndu selaku sada keluarga, katakanlah kita di keluarga kecil kita, la ersada arihta, la klop. Dahndu, contohlah, kita di atas mobil. Di atas mobil kita, ya, bapa ngatakenca, kita ke sana. Nande ngatakenca, kita ke sana. Dahndu, sada ngatakenca ku lebe, sada ngatakenca ku pudi. Ma lo akapndu mungkin bas sada mobil dua setirna? Lah, sada me bage. Berarti harus kita klop lah kataken situhuna. Ku ja kin kari, tapi ras kita. Eng si perlu kal jadi, e kal perlu si jadi. Erpalasken si enda, lit moto yang harus tercipta, ya, yang harus tercipta. Kai moto e selaku sada pengurus, subuk pengurus PJJ, subuk pengurus persekutuan kategorial, subuk kari BPMR si debanna kerina, erkiteken kita enggo bergabung ras familia Dei ndai, kita memiliki moto yang sama, e me: bersama melayani dengan sepenuh hati, membangun tubuh Kristus. Sebab kai pe si lakuken kita bas gereja enda endingna e me membangun tubuh Kristus. E endingna. Majekken kula Kristus, eng endingna, eng endingna kal terakhir. E maka kerinana kal pelayanan-pelayanan hinta kai pe bas tengah-tengah gereja enda, sekali nari sasarenna, tujuan akhirna e me membangun tubuh Kristus. Uga maka banci pajek kula Kristus ndai? E ndai ia rumusna, melayani dengan sepenuh hati. Alu bulat ukur, bagem asa Karona, bage. Alu bulat ukur kita ngelai i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Saja i bas kinatana, i bas kinatana, selaku kita familia ndai, keluarga Allah, jabu Dibata ndai, mulihi ibaratken kami ku bas jabunta, lit je bapa, lit je nande, lit je anak-anak. E maka gereja pe selaku familia ndai, lukas seri ku kerina. I bas praktekna, ma labo lit sada jabu kalak teman-teman kerina, kerina dilaki je, ma lang ari, ma la lit ari. Ntah sada jabu idahndu kerina diberu, e la gelarna jabu, ma dage situhuna ingan kos, ma bage gelarna, e gelarna tempat kos. E maka gereja pe lit kai ia jenis-jenisna, lit pandita, lit pertua, lit diaken, lit pengurus PJJ, lit pengurus kategorial, lit panitia, ras si debanna, si debanna kerinana. Pelain-lain kita, tapi seri dahinta kai? Majekken kula Kristus. E maka erkiteken enda dahndu kita majekken kula Kristus, la banci lang kita bersinergi. Sinergi ningen e berarti kita bersama melayani, tapi alu tujuan si seri. E maka, adi sada jabu ndai enggo ibaratken, adi sada gereja dahndu, lain ka dahiken Mamre, lain ka dahiken Moria, lain ka dahiken badan pekerja majelis runggun, lain ka lakuken si debanna, tentu kita la fokus ku membangun, majekken kula Kristus ndai. La fokus. E maka aminna gia lain-lain pe dahinta, sasarenna, tujuanna sekali nari, e me majekken kula ni Kristus. E situhuna tujuanta. Pengurus, tentu pengurus. Kai erti pengurus? Pengurus ertina e me orang yang mengurus. E gelar erti pengurus. Badan pekerja majelis runggun pe pengurus saja, istilahna bas guru gerejanta e me badan pekerja. Majelis runggun pe, e pe pengurus. Pengurus e, e maka ikataken kepemimpinan di wilayah runggun e, istilahna e me majelis runggun. Melaksanakan pengurus harian, kegiatan harian badan pekerja majelis runggun. Pengurus, orang yang mengurus. Sekelompok orang yang mengurus dan memimpin perkumpulan penyelenggara pertemuan. Orang yang mengurus. E maka adi kataken pengurus adalah orang yang mengurus, berarti pengurus e lanai man urusen. E istilahna. Sekalak pengurus berarti sudah mampu mengurus. E maka sekali nari ulangi kami, pengurus lanai man urusen. Gua akapndu ka pengurus Moria, apai kam pengurus Moria? Coba angkat tanndu. Kami lanai man urusen, lang, mantap. Pengurus PJJ, apai kam pengurus PJJ kerina? Ayo, dahndu adi pengurus PJJ, lit dilaki, lit diberu, ma bage? Kam gia me lanai man urusen, lang, puji Tuhan. Pengurus Mamre apai kalak? Adi pengurus Mamre enggo pasti dilaki, ma bage ri? Kam gia me lanai man urusen Mamre. Nakanndu gia me lanai man tamanken Moria e. Adi man tanggerenken, tanggerenken. Adi man tamanken, me lanai man tamanken ari. Nah. Dikune pepagi lit pengurus man urusen, lanai pengurus gelarna, tapi pengiris atau pengurus e gelarna. Tidak lagi di posisi yang tepat. Bage gelarenna. Pengurus, ma tehndu pengurus, La tentu pengurus. Adi pengurus nina enda kira-kira dahndu dia menggulingkan. Menggulingkan berarti adi pengiris mengurangi, la ia nambahi, sali kari istilahna e. Enda catatenna man banta kerina, seorang pengurus tidak lagi untuk diurus. Adi kataken pengurus lanai man urusen, pengurus Moria, berarti adi kataken pengurus Moria, katawari PA Moria, katawari kegiatan Moria, dia sudah hadir. Lanai man iah-iahen, lanai man teleponen, ja kam e nak, nina dahndu. Bas dalan nina. Ai time kami, ulih ka teleponi, ja kam dage enggo e nak, nina, bas dalan nina. Akap dalan ku gereja, kepeken dalan ku mall kalak dahndu. Oh, ku dalan na genduari dahndu. Guna dahndu bage ka, bage ka akap dahndu melala. Ja kam ningen OTW nina. OTW, OTW ne kepeken gereja rapat kepeken ia OTW ku si deban. La ka sanga dahndu, e ka dahndu, ban handphone enda dahndu megati, orang diajar untuk berbohong. Lit ka sanga dahndu rembang ka diaken ka bas Kaban Jahyah, diaken enda merga Tarigan. Pas ka kin merga Tarigan, ya. Pas ka kin merga Tarigan. Ban rusur ia dahndu mentiman, rusur mentiman, asal teleponi ku handphonena, ja kam e ningen dahndu. Dalan nina. Sekali jadi dahndu rusursa akapna temanna rembang lit grup korna, kor klasis e. Teleponi temanna ndai ku telepon rumah. Ban rusur ia erbual ndai, ja kam e nina, dalan nina. Telepon kapndu, telepon rumah. Ma banci kin kapndu dalan, ma la mungkin, ma la mungkin. E kap dahndu ban rusur HP-na dahndu, ja kam e, dalan. Ku telepon rumah ban kalak, ja kam e ningen, dalan nina, la mungkin, ma la mungkin kanting-kanting. Telepon rumah ndai. Mau dage, si tuhuna ya, bage ka ia. Menggo kita kerina ya, adi ulaken istilah OTW, tak aja. Paslah ia. Pengurus, lanai man urusen. E maka si tuhuna dahndu, adi kataken kami kal, si tuhuna di kita perpulungen jabu-jabu, enggo me oratna nterem kal kalak. PA Moria pe enggo nterem kal. Ban kami saja logikana rusur dahndu ku sektor-sektor e ngerana. Bas sada sektor, lit pertua diaken. Katakenlah telu ntah empat kam bage sada sektor, pertua diaken empat, tambah norana rasna empat, waluh. Pengurus Moria sektor piga? Katakenlah empat, tambah perbulangenna empat, waluh, enggo 16. Pengurus PJJ piga? Telu. Tambah perbulangenna ndeharana telu, enggo enem, 16 tambah enem, 22. Pengurus Mamre sektor piga? Jenda piga pengurus Mamre sektor kalak? Lima. Tambah ka ndeharana ka lima, mau ge, adi lima perbulangenna ma lima ka ndeharana, ri? Mau ge dage situna, mau ge ya, lima lima, 10. Enggo 32. Lit kang je pengurus Moria runggun, lit kang sektor runggun. E maka si tuhuna logikana kal, empat sektor kita jenda, si pulung e logikana rata-ratana e me 35 kalak, mau ge? Bage kap ia logikana, mau ge dage situhuna. Adi pengurus enda lanai man urusen. E kap ia logikana. Tapi jenda tenggom 35 rata-ratana kalak. Enggo? Enggo? Mantap. Oh, enggo nindu saja. Langa gia enggo sedekah enda ku lebe enda kari enggo. Ma bage dage, si tuhuna lokakel kari, men kadihen kal si tuhuna, ku lebe enda kari tentu harapan. Tapi enda logikana. I ja pe pagi bas sada runggun gereja, pengurus lanai man urusen, tapi sebalikna pengurus enggo mengurus, pasti paten. Masalahna rusur kita e me, pengurus e ka man urusen. Pengurus e ka man tami-tamin. Ras megati ka kal ngedahndu ketua i bas sada kategori e, ia ka atena mentami-tamin, ia ka atena adi melawen ia reh, benaken bage senggo sejamna, mis ka ia mbenceng. Dan enggo gawat kal kita. Aku ketua, lang aku jena ka. Adi ketua kam lampas kam reh, maka saja ngenca logika. Lah aku ketua naka, la kakak na si temtem naka da, tenten nai. Terempeten dahndu kari banci ngeregat, maka dage situna. Empet saja dahndu banci saja. Saja adi bas gereja enda kalak labo ka lit dahndu, labo lit denga diakonia. Diakonia man ketua si pekpekna tentenna. Suin, e la lit, ya. E langa lit si e, e langa seh kal ku je, bage situna, ntah man bahanen ka kari ku depan enda, sirungguken ka, bage situhuna si jadi. Ya, ya. I bas kegeluhen gereja, sekalak jelma, katakenlah sada anggota familia ndai nai, banci jadi pengurus adi ia ipilih Dibata dingen iberekenna dirina. Dua enda berkawiten si, ya. Ipilih Dibata ras berekenna dirina. Pilih Dibata pe la sibereken dirinta, la ka banci. Sijaja-jajaken ka pe dirinta, "Aku pilih, aku pilih, aku pilih," ninta, la ka pe dahndu ipilih Dibata, la ka banci. Jumpa e, jumpa, sendep ia. Pilih Dibata ras sibereken dirinta. Arah kaban jahiah merena dahndu lit nge kam dahndu nandangi pemilihen pertua diaken. Banci tiap wari ia motong biang kalak. Motong biang. Adi kaban jahiah istilahna dahndu. Adi biang kap ningen pe sada, oke. Jenda gua istilahna. Ai kang, lang sitik dahndu, Moria kam kerina. Usur kal singetken kami, adi genduari enggo terbalik pernanden. Adi gelgel P1, P2 si paling laris, genduari enggo terbalik. Sitik, kaihna, keluar kita dari konteks. Adi genduari la ndai P1 ras P2 si paling laris, lanai. Tehndu kai genduari si paling laris pernanden? La tehndu. Kai genduari si paling laris perbapan? Terbalik jaman. Adi gelgel P1, P2 paling laris, genduari si paling laris e me 1B ras 2B. 1B, 2B, ntah 3B, 4B, la kueteh seh piga B. Ma tehndu kin kai 1B ras 2B? Lang, scatter. Scatter. Istilahna, genduari si paling laris kal taneh Karo ah, jenda gua. Jenda pe bage. Lang, jah laris kal kuidah. Laris kal. Hai maka dahndu lit nge deba pertua diaken e, tutus kal akapna tempan catat bas sermon e, kepeken ndai teldukina, oke. Ndai teldukina, situhuna. Lit kang dahndu perbapan e nina, lanai medem ras jadi nipina pe ban 1B 2B ah ndai, scatterna ndai, situhuna. Aku la ka kueteh, ya, aku tetap lebih menarik bagiku B1, B2, asangken 1B dan 2B. Jadi jumpa. Maka engkai maka kam jadi pengurus, erkiteken pilih Tuhan dingen berekenndu dirindu. Catatan si enda pe perlu kal kerina bas kita, sibereken dirinta, dungna bage perkataan Jesaya, "I jenda aku Tuhan, suruhlah aku." Suruhlah aku. Ma pengakunta e, pengakunta e lang nando. Adi la pengakunta, ya jangan bilang begitu. Lit kari kataken tuhu bage te, kula bage, belasken saja bage, bage kal mamaku sange lit kalak Ginting enda kalak. Kalak Ginting. Tuhu e, fakta e, Ginting suka ia ya. Kai ketendu terjadi bas persikapen pemasu-masun? Bas persikapen ndai, si gelgel e enggo dekah kataku, erkiteken langa lit model dua, model telu pemasu-masuna, ngatakenca tuhu bage teku. Bas persikapen ndai sungkun pertua, rembang pertua maba persikapen ndai, sekali nari enda fakta nyata ya. Adi kubelasken kari tuhu bage teku, katakenndu tuhu bage teku ya, nina. E maka belasken pertua ndai, adi tuhu bage atendu, nindulah tuhu bage ateku. Kai nina mama kuah ndai, jawab sedahndu, tuhu bage ate nande nina. Nande nina. Engkai maka nande nina, nandena kin si nuruh ia erjabu. Saja mama kuah ndai dahndu, ia lo kata saksa kal ya. Metandu la ta saksa kal, labo ertina mesera hari-hari ras ia, bage asik ia dengan dirinya, si tuhuna, si jadi. Kam gia kerina sange jadi pengurus ndai, ma kam nge ngataken je tuhu bage teku, ma bage arih, ma labo meloli kam getuk-getuk pandita maka tuhu ni melo bage, tapi kam nge ngatakenca, deba dahndu jelma e dahndu bantu tutusna atena langa dung kataken pandita pe tuhu bage teku, tuhu bage teku nina dahndu. Ai bas semangatna ia, enda, la kakal gia bage, ma bage dage situhuna, lang dahndu, megating dahndu bas pemasu-masuna bas semangatna kal, si erjabu e dahndu. Langa suruh pandita ercimpuh pe enggo ercimpuh ia. Dahndu bage kang, langa, ya, langa suruh ercimpuh dahndu. Enggo ercimpuh ia, semangatna kal e lo ka dalih hal si bage si jadi. I bas 1 Timotius 3 ayat 1, lit kata-katakenna jenda. Adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin, kataken kami jenda pengurus, ya, kataken ku pengurus, sebab pemimpin ningen bas konteks Timotius, presbiter. Tapi jenda ban kami pengurus. Perpulungen ersura-sura kap ia nandangi dahin si mehuli. Kata enda tuhu me. Rikutken isi ayat enda, maka isenaken si jadi perayaken pengurus e me dahin si mehuli. Catatenna jenda, mehuli i bas erti si pertama, tetap erdalin ratur familia Dei ndai, ratur perdalanenna. Adi kataken kal dahndu PA Moria ndai, PA Moria lit lalap, terus ia konsisten, lit lalap. Adi perpulungen jabu-jabu ndai berarti lit lalap, konsisten ia. Lit lalap, ratur ia perdalanenna. La bage kuan-kuan bage kutah dahndu, bage manuk naruhen, engkelangi. Engkelangi ia. Sekalenda naruhen, pagi lang. Sekalenda pulung, pagi lang. Bage la bage ia, ratur ia situhuna. Pengertin si peduaken e me, kata mehuli jenana reh teremna si pulung, berarti kuantitas i je, kuantitasna. Reh teremna. Gelgel 20, jadi 22. Lang adi gelgel 20, kenca kita jadi pengurus jadi 15, ai perlu koreksi. Berarti urak. Reh gegehna perpulungen e, enda secara kualitas, berarti secara internal pe makin kuat, reh gegehna. Reh buena dahin-dahin ilakoken, reh bue-buena ka pe dahndu, ntah kegiatan-kegiatan si lit, reh si peempatken mehuli e me, reh ernanamna kualitas keluar. E maka satu keluarga yang baik, sada perpulungen si mehuli e me, secara internal dia makin kuat, tapi sekeluar dia, eksternal dia makin berdampak. Eng situhuna si perlu jadi. Iya, maka kenca kita jadi pengurus, kenca kam jadi pengurus, la banci lang enda jadi evaluasi. Duh. Bagi aku lah kataken sekalak pandita, mbarenda bas runggun, tetap nge kira-kira dahndu evaluasingku. Tetap nge si kalak ku kegiatan ku gereja, reh tambahna ntah reh urakna. Adi reh urakna kin kenca ku je dahndu e mesuing takalku. Terganggu batinku. E maka kam pe bage ka ia di ula kari, kenca kam jadi pengurus e dahndu, reh urakna si pulung, puji Tuhan nindu kai salah. Ya, enggo puji Tuhan kalak lanai perlu kal senek melala, la bage, mau kira, iya, lanai ku je nari kal kata telu pada senek dahndu. Adi la reh teruakna kin kalak pulung dahndu, dahndu, jadilah koreksi bage si tuhuna. Adi enggo ka maun-maun pe jadi koreksi, la banci lang si empat enda ndai pengertin mehuli enda ndai, enda catatenna, ya, enda catatenna mehuli. Erkiteken enda ndai perayaken, bagenda me oratna, kal si empat ndai me oratna, e maka biak-biak si perlu lit i bas pengurus, e me si pertama, bujur. Iya. Aku pe dahndu la kueteh kal ndai, si tuhuna ndai, nggom ku ndai nari kuinget, tapi konek kal si tuhuna, ayat 2 ras 19 ndai, e kang ndai ateku kusingetken jenda. Tuah, dahndu kepeken datndu kal ukurku, engkap dahndu kemberahen Karo mergana bage dage si tuhuna, dahndu. Oh, e ka kin ndai, ayat 2 dahndu katakenna, bujur saja ukurindu dat me sangap, ma bage ah si tuhuna. Dahndu maka istimewa ka nge enda, ya, istimewa nge enda si tuhu lang, kam lo beru Tarigan melang, nih. Beru Sembiring nge kam, oke dage si tuhuna, tapi beluh kam ngagak. Ya, dahndu, beluh kam ngagak, lit si, lit bas kam dareh Tarigan. Lang arih, maka kepeken, kai pe enda lit salih, ngoge dage si tuhuna, kai pe enda lit salih. Suan pagi turah sesa, ngoge dage si tuhuna, beru Sembiring pe lit erpengagak kalak. Oh, lang beru Tarigan ngaturna erpengagak enda, ngoge dage si tuhuna, lang beru Tarigan erpengagak sekali-sekali, pilet kang ia ngoge pilet. Ngoge, pilet nina dahndu. Pilet ma tehndu pilet. Lang. Salah, bage kira-kira. Salah. Aduh. Akap reh empat kalak, reh waluh kalak, enggo mentambahen nakan, ngoge dage si tuhuna, engkap ni salah nina ndu. Ma beru Tarigan ma pengagak denga kam, pe kam beru Tarigan kin jenda, ma pengagak denga arih. Oke, pandita. Oh, pengagak ia. Engkap si tuhuna. Sada kelebihen Tarigan enda, mage dage si tuhuna kalak Tarigan enda dahndu. Ban nina dahndu kuan-kuanna, engkai maka erpengagak kal beru Tarigan nina. Erkiteken Tarigan mergana man arak-araken kal nina, maka harus kin luh pengagakna ka, bage me kuan-kuanna. Bujur. Kerina pengurus harus bujur. Bujur ia. Lang pe enggo kam bujur mage arih. Ma enggo kam bujur kerina, enggo ningen saja bage gia ula pada buka. Si peduaken biak si harus lit i bas pengurus e me mejingkat. Pengurus e anak beru. E maka lit istilahna, sekalak pengurus harus yang pertama datang dan terakhir pulang. E pengurus. E maka adi man ndai kin si tuhuna nina, pengurus e me si perpudina kari man. Bage pengurus. Engkai? Sa ia manusiaken. Pertama datang dan terakhir pulang. E si tuhuna. Maka usahakenndu kal pengurus, ola kal kam terlambat. Ula terlambat. Ras sula ka kam si lebena mulih. Lit ka pengurus enda, Pontianak enda, tak aku labo lit, lit ka pengurus enda dahndu enggo kam lawan reh. Jenari ia ka tena kari si lebena mulih. Ope mulih, bungkusina kang lebe senek e bage ka situhuna. Bungkusi, bungkusi aku leben kalak ya. Enda man kempu nina, dan la cocok kalak. Ai la jumpa, engke situhuna. Mejingkat. Pertama datang dan terakhir pulang. Enca mulih kerina anggota e maka mulih ia. Engkai maka kepkepna anggota e. Dan pengurus enda istilahna bage manuk sindung-indung kalak. Manuk sindung-indung. Adi manuk sindung-indung dahndu rupana melias. Manuk sindung-indung e dahndu rupana megersing ia. Melias ia man anakna. Reh anakna alo-alona. Mulih anakna peberkatna. Bage ka adi manuk sindung-indung, pengurus e harus bage manuk sindung-indung. Reh anggotana Moriana, alona mari teman nina kundul kam. Mulih ka pe anggota e dahndu, anjar-anjar kam teman nina dahndu. Sebanci saja kari dahndu teman e, ntah kai ka si kurangna si tadingna, layasina kerina. Bage adi pengurus. E maka sekali nari pengurus, lampas kam reh. Melawen kam mulih. E maka itehndu bas wari si e, ula kam melawen erdakan. Bage situhuna. Adi melawen pe misalna adi PA Moria, adi melawen kam erdakan ntah kai si debanna Moria, minta tolong kam man Mamre. Sekalenda Mamre tolong kel aku kam erdakan, ning bage ia. Nggit nge Mamre suruh erdakan. Nggit kang deba re, nggit kang deba tek aku. Nggit kang deba. Tapi baru denga kalak dahndu dat protes ka. Kukataken bagenda, bas pembinaan pertua diaken nandangi sada runggun. Man bandu naras kerina, adi tehndu wari sermon, labo salah katakenndu man pertua diaken e, kemberahenndu e kerina. Aku saja erdakan sekalenda pertua diaken, gelah lampas kam sermon, bage kukataken. Dat protes aku bas kalak emeritus nari, dilaki lo banci erdakan nina. Salah kin adi dilaki erdakan? Adi pernah nden lang lah nina, mai. Ai kita lah njawab sama bage kalak adi kalak enda dahndu. Iya. La pe komandoi serempak nge ia, lang nina, ma kita kang e. Situ. Sekalak pengurus harus mejingkat. Engkap maka kataken kal dusa rahndu rusur, usur ikataken kal harus mejingkat e. Sekalak pengurus enda selopna sepatuna me si meterna kal menipes. Mejingkat ia, menipes lampas. E maka, adi misalna pagi ban bingkisen kam Moria, ntah lit bingkisen man pertua, bingkisen man diaken, bingkisen man pengurus, sekali ban selop ya. Hai ban ia selop ntah sepatu gelah ganti sepatu erkiteken pedas kal menipes. Si peteluken, biak si harus lit e me mediate. Pas runuten ndai bage manuk sindung-indung ndai, me perdiatekenna kerina anggotana, anakna. Sepengurus e ma e bapa nande. Nena anakna. Apai si lit masalahna, tehna. E maka adi sekalak pengurus dekat dengan anggotanya, dekat ia ras isi, katakanlah isi jabuna ndai. Nina saja perdempaken anggota e pe tehna. Lit nge perbebenna, ntah lang. Meriah nge ukurna, ntah lang. Mediate ia. Perdiatekenna si, nina saja. Ai temanku enda lit perbebenna. E maka perlu aku ngerana. Bage kira-kira mediate ia, ya, mediate. Si peempatken, biak pengurus e me metemue. Meriah kal ukurna ngalo-ngalo anakna ndai. Ngalo-ngalo anggota ndai reh ku rumahna metemue ia. E maka i bas rumah sekalak pengurus harus lalap lit gula. Harus lalap lit teh ntah kopi. Harus lalap lit pangan, oge ia. Metemue ia, meriah kel ukurna. Reh kenca dahndu anggotana e, kai tehndu ban, nina. Kai panganndu ban? Bage kira-kira maka dungna ban bage kaban pengurus e la ka pe lit dahin anggota reh ka ia rih, enggo bage-bage situ. Tapi metemue, e jiwa. Ras seterusna si pelimaken e me sekalak pengurus harus melumbar. Menjadi contoh ketika memberi, tapi bukan dalam besarnya atau kecilnya, tapi menjadi contoh. Enda nina, labo galang kitikna, kita persoalen e labo harus galang. Ras la banci kitik lang, tapi kita e menjadi contoh. Asa kai kin enda? Bage kira-kira pengurus. Ras si terakhir e me, pengurus e harus megenggeng. Uga rajinna pe kam, uga ulina pe kam, uga lumbarna pe kam, uga mediatena pe kam, pasti kam bas sada paksa kena ling. Meling, nembeh ate kalak, pandangi kalak ras si debanna kerinana. Enggo bunga-bunga kalak, enggo bunga-bunga erdahin selaku sekalak pengurus. Ola kal arapkenndu pepagi kerina kalak senang nin kam, lang. Sebab kam bukan mencari kesenangan anggotandu, tapi kam mencari pujian bagi Allah dan dari Allah, bage situhuna. Ya, maka bicara meling pe kita, wajar, ya, wajar. Adi aku baru suruh ngatakenca dahndu megati ka nge kukhotbahken, situhuna jungut-jungut perpulungen e, pandangen perpulungen e jadi vitamin man bangku. Bage ia situhuna yang membuat aku kenyang, yang membuat aku kuat ras si debanna kerinana. Me enggo, ula ka kari dahndu, ai enggo mberat kalak nina engkai. Ai enggo siroron ketua Moria ndai ras anggotana nina, enggo gawat kita mage dage situhuna, ula ka kal rubat, ula rubat, bage pe kita peruapannya, la banci hal si bage. E maka seterusna, i bas runggun me kerina pengurus enda ndai. Kita ngerana gundari wilayah runggun. Ras uga enda hubungenna ku BPMR sitik sihubungken. Kerina pengurus Moria runggun, pengurus Mamre runggun, pengurus Saitun, KKR Permata, ras pengurus perpulungen jabu-jabu enda kerina di bawah koordinasi majelis runggun si niaturken, si dahiken badan pekerja majelis runggun. Lit sada bas gereja enda, si situhuna dari aturenta enggo e sipatahken. Akap pengurus Moria runggun atasenna e me pengurus Moria Klasis. Lang. Lang. Lang, ya. Merenda rusur kal si begi Moria, khususna Moria ntah Mamre gia. Kami me atasen kami pengurus Moria Klasis. Lang. Lang. Ras i bas gerejanta la lit istilah atasen bawahen, lang. La lit. E maka adi lit kam ngatakenca atasen kami si enda, lang. Sebab i bas kita GBKP enda kita presbiterial sinodal, berjalan bersama. Kita la lit mengenal atasen bawahen, tapi kita mengenal e me yang lebih luas, ras wilayah lebih kecil, e ngenca kita. La kita atasen. E maka antara Moria Runggun ras katakenlah badan pekerja Majelis Runggun e teman arih, teman koordinasi, teman runggu. E ia. E maka BPMR ka pe labo ka bawahen pengurus-pengurus si lit, lang. Tapi teman erdahin. Adi BPMR enda kerina koordinirna, adi pengurus Moria khusus Moria koordinirta, adi pengurus Mamre khusus Mamre koordinirna, adi Saitun khusus Saitun koordinirna, adi Permata khusus Permata koordinirna, adi KKR khusus KKR koordinirna. Sekali nari BPMR enda kerina koordinirna. E maka la lit kita atasen ras bawahen, ya, la lit atasen ras bawahen. Jadi bage man bandu pengurus Mamre, ya, kam khusus saja koordinir Mamre, mo ge? Wah, sali kang dahndu pengurus Mamre e, meriah kel akapna ncakapken Moria. yang runggu dahndu pengurus Mamre, ya, Moria gua kin banna nina, khusus saja, khusus saja dalani. CP khusus dalani. Ras pengurus PJJ. Pengurus PJJ temanndu arih majelis runggun. Ola ka kal sempat, pernah kubegi dahndu cakap kede kopi bas kaban jahiah. Saja sinik aku, engkai maka sinik aku? Sangerana pe aku la lit oratna, la kasungkunna. Nina bagenda, khusus e man bandu pengurus PJJ genduari. Reh nina perkataan sekalak ketua, ketua PJJ. Adi bas sektor ah, aku komandanna nina. E maka adi pertua diaken e pe, adi la kubere ngerana, la banci ngerana. E maka bicara lit pe adangen ku runggun, adi la galari ningku la banci. Sa aku nge enda, aku ketuana PJJ. E maka kai ningku eng si jadi, bage nina, bage me anu, perkataan bas kede kopi. Situhuna sekali nari, ya aku, lo permesubuken enda ateku lang situhuna, lau kap pas. Ya, iakapndu gua kin pengurus PJJ, apai kin kam ketua PJJ? Khususlah ketua ya, apai kam ketua PJJ? Hah? Apai tole? Adi empat sektor, empat ka nge aturna ketua, me bage ari? La reh kerina? Sada ngenca reh? Oi, pe lit kang kap pudi ah. Berarti dua? Berarti si dua ndai enggo me jago ya. Ma dahndu. Si dua ndai enggo me tehna bage kira-kira. Malik nge istilahna kalak kita enda, ya langa jago bage gelarna lo dalih. Oke. Kusungkun kam dua, ma lau kam bos bas sektor e ari? Ma lang. Melo ka anak buahndu pertua diaken e? Lang. Ula kerbagah ndai ya. Aku bosna bas sektor e naka. Bas gereja enda labo lit bos. Bekas orang sinting lit, mungkin dage. La lit, ya, la lit. Situ. Sekali nari, pengurus PJJ enda teman arih pertua diaken si lit bas sektor e, ras si ngaturkenca sektor enda, misalna kai kin gelarndu sada, sadalah sektorndu gelarna, kai gelarndu jenda? Bulu Awar. Si ngaturkenca si enggo genirsa ke lebe e me majelis runggun si lit i bas sektor Bulu Awar e, ise majelis runggun? Pertua diaken si lit i bas Bulu Awar e. E ia majelis runggun dingen e. E si lit bas Bulu Awar e. Oh, bujur, tua. Enda gelar-gelar sektor, ia, Pilipi, Betlehem, Antiokia, Bulu Awar. Oke. Saja, sada saja, ya. Labah teluna kal kam. Teman arihndu, majelis runggun si lit i je, ras sekali nari majelis runggun e me si lebih luas asangken pengurus PJJ. Pengurus PJJ berarti wilayah sektor, wilayah si kitik e. Majelis runggun e ia wilayah runggun. E ia, teman arih. E maka teman arih, teman erdahin. Sekali nari kita la lit si ganjang teruh bas GBKP enda salah sada kekasenta e me Moderamen la ganjangen asangken klasis, lang. Lang ula gerekapndu, ganjangen lang. Klasis pe lo ganjangen asangken runggun, lang. Saja, sinodal Moderamen lebih luas asangken klasis. Enggo ka kari kita kerna sidak, lo pada kita ndoh kal ngerana, mage dage situhuna. Em lebe kerna PJJ, maka tata gerejata ngatakenca, pengurus PJJ di bawah koordinasi Badan Pekerja Majelis Runggun. BPMR di bawah koordinasi Majelis Runggun, enda no secara organisasi kita ngerana ya, bage situhuna. E maka genduari batang belinna soal dahinndu. Bage engka kataken kami ndai ya. Ketua. Hai ketua enda kerina, la pilah-pilah kami, ya, la pilah-pilah kami kal, sadi pilah-pilah kari, ai enggo gedangsa kalak, ya, enggo gedangsa e maka, adi kurang gedang pagi kapndu, si pegedang ka bas paksana, maka dage si tuhuna. Apai kam ketua, sekali nari, angkat tanndu kerina kam ketua, ya, ketua pengurus. Apai kam ketua? Ketua kategorial, enda ketua PJJ enggo dua kalak si hadir. Maka dage, mantap. Ketua Moria, siapai kam? Kam ketua Moria. La kin danak-danak denga, kitik sa kuakap. Kuakap kap Permata denga. Em kuakap ketua Permata denga ndai kalak. Medalih ya. Oh, medalih. Ketua Mamre? Apai ketua Mamre? Oh. OTW? Oh, mantap. Ketua Saitun? Ai enggo metua, mbergeh mo ge dage situhuna. Ai wajar nge mo ge situhuna. Ketua Permata? Ai sibuk cari jodoh, mungkin bage. Ketua KKR? Kam, mantap. Ketua KKR harus kin si paguh dagingna, manga pas, maka mantap kal pilih Dibata, maka dage situhuna. Ketua KKR, tapi la KKR kap hebatna. Ras Saitun pe situhuna, enggo lit keputusenta, maka pengurus Saitun labo harus dari Saitun. Bage ka ia. Nah, rembang kapndu kari bas sada runggun e Saitun ndai enggo metua kerina, ma la mungkin ia jadi pengurus, maka dage maka banci. Bage wilayah sinode pe, enda ndai lang si lewat, lit nge pengurus Saitun, tapi ia langa Saitun. Khususna bas sekretaris e, usahaken ia si nguda denga, dan uga ningen kari sekretaris salah kari rusur. Ma tehndu pernah lit surat bas Tanah Karuah salah. Ma kuakap ingetndu denga nge ceritana Tanah Karuah lit salah. Ma pernah begindu ntah keluar sentabi lit keluargata. Ma pernah begindu Sekda Karo ingan Manik, ma bage? Apai kam ngingetsa si e? Ingan Manik, ma bage? Rembang pernah ban stafna dahndu, salah penulisna, ingan manuk nina. Iah ubanna. Ai maka ulihkenna man stafna ndai. Ulihkenna, pepayo, periksa kembali nina. Iya, enggo pas, Pak, nina. Nen konte. Enca kari pas babam, nina. Gelgel dahndu mesin ketik denga. Langa bo, maka reh ka ia. Bage si ndai denga kang. Ingan manuk. Sekali nari ka, ntehna rarawan ia. Mulih ka pe stafna ndai mulih bage denga si ndai lalap. Kaina kedahndu, rembang ka anak beruku gelah ndai, kuta nari kami. Akap kin aku Sunun nina. Sunun, ma Sunun kin ingan manuk. Nina. Iya, e maka bas Saitun khususna, banci pengurusna la pe Saitun, ya. Bage ula keri. Nah, bage ia engkai maka bagenda de dasarna salah kari, maka dage situhuna. Bendahara misalna dahndu lanai terang kal pengidahna, aturna persembahan 85.000, banna 850.000, enggo gawat ia, la cocok. Maka bage situhuna. Ya, ketua, garis besarna ban kami. Dahndu lit kap kita lagu bas kita kalak Karo enda, dahndu lit ke laguta kalak Karo enda. Kuakap ingetndu denga kerina, adi si nguda denga kam mungkin adi bage ndai ketua Moria ndai man nguda denga kam banci la ingetndu ya. Katot katitku suan duruna. Ma bage ri? Malem pinakit kakatua. Bage lit e ya. Ketua ningen e dahndu, hebat e. Hebat e. Maka saja kerina kari hebat. Ketua enda, enda koordinator umum, penggerak utama. Ia me sebagai leaderna e. pemimpin. E maka, adi aku kal lebe dahndu, ketua murid e nguda denga, hormat nge aku, hebat. Engkai maka bage? Berarti ia sudah layak untuk dicontoh. Enggo metunggung ia jadi penggurun. Situhuna, ras ia enggo mampu, enggo mampu. Ketua ningen e, ya, ketua. Sering kari kerina, ya, sering kari kerinana. Tapi ketua enda koordinator umum. Si menggerakken organisasi enda, adi ndigan pe organisasi ningen telu ngenca je batang belinna, program, sekretariat ras keuangen. Ia penggerakna teluna. Umum kerina kal gerakkenna. E maka ia ka sebagai perencana planning, ia ka ngukurkenca uga kari organisasi enda ku lebe. Ras ia ka sebagai penanggung jawab. Penanggung jawab utama, penanggung jawab umum, kerina tanggung jawabina. E maka lit surat tekenna, lit laporan keuangen tekenna. Nanu ngeri. E maka ketua ningen e, ai ngeri e kalak, ai ngeri e. Adi lit kin laki tergaji lang, ketua ningen e dahndu gajina ngeri e. E maka oratna kal dahndu ketua ia bingkisenna dua ngkap banu dage-dage situ. No hebat e, maka hebat e, maka kam kerina ketua-ketua ndai, cenda kam. Ai enggo hebat kam e ya. Hebat kam e, enggo kam penggerak utama. Yang menggerakkan sekretaris, yang menggerakkan bendahara, yang menggerakkan organisasi, adi PJJ ndai pe kam e. Adi Moria ndai kam, adi Mamre ndai ketuana ka, adi Saitun ndai, adi KAKR kam ka ras si debanna kerinana, ketua. Sekretaris. Kam sekretaris. Sekretaris ningen enda, enda koordinator sekretariat. Je bedana ras ketua ndai. Adi ketua ndai umum, kerina. Adi sekretaris, khusus sekretariat, surat banna, notulen banna, adi wakilna ras ia arih-arih, ras si debanna kerina. Adi sekretaris. E maka sekretaris enda si perlu kal e me ntah beluh ngetik. Adi lit pe tulisenna, beluh mejile tulisenna, e maka ula ka pagi pilihndu sekretaris e dahndu tulisenna cakar ayam, e la banci. Ula kari sekretaris ka dahndu, oge, tulisenna pe la terogesa, e la banci, maka dage situ. Nah, ya. Adi la terang, ya. Kai nge ndai ningen, ya aku pe la teroge aku ningen enggo. Gawat. Ia ka pe perencana program khusus, ras penanggung jawab program, ras penanggung jawab sekretariat. E maka arsip bas sekretaris, surat-surat simpan bas sekretaris, stempel bas sekretaris, ras si debanna kerina. Apai kam sekretaris? Oh, oi, ai mantap. Ai enggo pas nge. Aku kutatap perempakenndu e pe enggo pas kal kerina sekretaris e. Enggo cocok e. Dahndu. Oh, sekretaris enda harus kin ia orang buku, ma bage gelarna, ngoge rusur. Ai sekretaris. Ai sekretaris. Maka bendahara. Bendahara. Bendahara, ndehara. Engkap mban kita dahndu kalak Karo ndehara gelarna. Ndehara e berarti orang yang layak dipercaya. E kap bendahara kalak e. Maka perbulangen kami kalak, kita kalak Karo, perbulangen kami si dilaki gelarna, kam ndehara gelarna, e ngatakenca dahndu, kami si dilaki enda tek kal kam, kami ngenen kam. Bage kap ia situhuna. Maka kami kerina perbulangen enda dahndu, tek kal kami ngenen kam. Maka mban tekna kami ngenen kam dahndu, kerina sian kami, susun kami bas kam. Ma bage dage? Ma bage dage? Ma bage praktekna kalak? Lang lit kam berena dahndu, anak beruku kalak Sembiring, aku si tuhu e, la kutambah-tambahi. Tuhu e. Ia erbelanjang ku pajak. Gawat. Gawat. Bendahara enda e me koordinator bas keuangen. Engkai? Sebab dia orang yang dapat dipercaya. Jenari perencana penanggung jawab ka bas keuangen. Perencana pengendali keuangen, identik dengan keuangen. Ya, maka bendahara labo mimpin rapat, malang. Bas aturen gerejanta, bendahara sama sekali tidak bisa memimpin rapat. Ketua banci, sekretaris pe banci. Ketua pe banci, sekretaris pe banci alu catatan. Sekretaris e banci adi ngundatken persetujuan peserta. Bage ka ia. Ai maka kam bendahara ingin dahinndu nin, ya, Pak. Apai kam bendahara? Iya, kam pe bendahara. Ketua pe, bendahara pe, sekretaris? Alah, oh, biar ka aku besektor e kam ka ketuana, kam ka sekretarisna, kam ka bendaharana, malah are biar kelibu puang kau bage. Gagal fokus aku ndai. Landu bendahara ndai, ndapai bendahara ndai. Enggo mantap. Landu enggo pas e. Adi bendahara harus kin galang tasna, maka galang tasna maka dage. Situhuna. Sekali nari bendahara enda berarti berhubungan dengan uang. E maka bendahara lo ka banci sebelum nusun sen la ka terjeng je. Tapi tehna ka uga ndarami sen. Ngoge ia maka banci, ngoge dage. La gia kilik senna berekenna, tapi dia tahu mencari uang. Lang kai kari si ban, ia si perlu kal situhuna. Sekali nari enda garis-garis besarna, ya, la turiken kami kal perincinna, tapi garis besarna si eteh ras tentu banci kari tole si pedalami. Masuk kita genduari ku bas penutupen. Angkatken kami 1 Korintus 15 ayat 58, kai nina, "Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ula mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan." Isi i bas ayat enda e me, kai isina? Si pertama, mejingkatlah ndahiken dahin Tuhan, setia. Kai ertina enda? Adi kita enggo jadi pengurus, setialah kita. Ola kal min sempat menggantin tengah arungen e, tengah dalan e. Setialah kita. Setia kita dengan posisi kita. Setia kita dengan kebersamaan kita. Setia ka kita i bas nang man Tuhan si enggo mereken dahin e. Setia i bas komitmen, sa kita kerina enggo melasken kata tuhu bage ateku. Maka kita kerina enda. Belas-belas enda kap ngenca kerina si belasken kalak. Kami pe mbarenda tangkuhken jadi panitia enda belas-belas kami, tuhu bage ateku. BPMR pertua diaken pe lantik enda kang belas-belasna. Kam pe kerina lantik, e kang belas-belas la beda. Seri kita kerina. Kai pe pandita ngatakenca, adi tuhu bage atendu sekalak-sekalak, nindu sekalak-sekalak tuhu bage ateku. Ras kita kerina ngatakenca tuhu bage ateku. Gundari gia sunggun ma bage denga ngarih. Melanga boleh berubah. Maka sibelasken sekali, ya. Sibelasken ras kita kerina gelah. Bagi perpadan nge enda, dan lagu ah pe katakenna, ulih-ulihi perpadanenndu. Enda gia ma janji. E maka kubelasken kari tuhu bage ateku, nindulah tuhu bage ateku, nindu kerina tuhu bage ateku, ya, tuhu bage ateku. Sibelasken, adi tuhu bage atendu, nindulah tuhu bage ateku. Berarti top chair denga. Dan tu berarti langa kurang baterai, pas denga e si tuhuna. Komitmenlah, ya, komitmenlah. Si peduaken isina, katakenna ka jenda, Labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan, la percuma. Adi kataken la percuma berarti ipertimbangken Tuhan dahin si dahikenndu i bas Tuhan. Iergai Tuhan si erdahinna suruh-suruhenna hamba Tuhan, iergaina, iperhitungkenna, iperkirakenna pendahinta. Bukan itu yang kita kejar, tapi itu janji Tuhan. Bage nggak ya situhuna? Lang lau jadi perayakenta, tapi itu janji Tuhan. Erpalasken si ikataken i jenda e me, maka suruh-suruhen Tuhan kita kerina pengurus enda enggo ndatken upah bas Tuhan nari. Upahta si pemena e me tek Tuhan kempak kita. La kin kapndu ngeri gele ya? Tek Tuhan nandangi kita. Kam Karo mergana, bage senina pandam, bage. Tek pe kami Karo mergana nandangi kam enggo hebat demo ge dage situhuna. Ma bage? Kam kai perbulangenndu kam mergana ka? Ih, tek pe Sembiring mergana nandangi kam enggo hebat deh, kam ma bage dage situhuna. Ma bage dage situhuna, aku ubur perangin sembayang norah, tek ia nandangi aku, ngeri e. Hebat deh, enggo hebat deh. Enda Tuhan percaya bagi kita. La kin kapndu luar biasa. Tek Tuhan nandangi kita. Ise kin kita ya? Ise kin kita? Mali lagu hana siapakah aku ini? Tuhan. Ai. E maka erdahin e enggo upah e kalak jadi pengurus Moria, jadi pengurus Mamre, Saitun Permata KKR, pengurus PJJ, pertua diaken, enggo upah e, upah e. Kai nina Paulus i bas 1 Korintus 9 ayat 18? Kai dage upahku? Bage kata-kata Paulus. Upahku e me kap meritaken Berita Si Meriah alu la ngarapken upah. Berarti upah Paulus e me meritaken Berita Si Meriah. Tek Dibata nandangi Paulus enggo luar biasa. E maka sekali nari, luar biasalah akapndu, luar biasalah akapndu. Kam jadi ketua, kam jadi sekretaris, kam jadi bendahara, luar biasa akapndu. La kitik e kalak. La kitik e. Ngeri e. Hebat e, ya. Menggo. Urkenndu kitik e lang. Tuhan percaya bagi kita. Sekali nari, ise kin kita, ya. Tapi Tuhan percaya bagi kita. Hebat, luar biasa. Ai upah si mbelinna, ya, upah si mbelinna. Asa kekap nurgana, ya. La terkira. Banci kin tukurndu Dibata? Banci kin sogokndu Dibata? Tidak. Adi pemilihen bupati, pemilihen gubernur, berekenna 500.000, enggo pilihndu. Ma bage? Enda jange, ya. Tama min dage pagi persembahenndu 1 miliar bas gereja enda. Lo tentu kam jadi pertua, ya. Bage ia, tama dage pagi, ya. Cubaken, ya. Menggo. Persembahen si enda 1 miliar nina. Lo tentu naring kam jadi pertua diaken, lo rekap norapkenndu kai, bangsa masalah naring e ngenca. Ini upah yang paling besar. Si mehergana, terhormat kal kita. Upah. E maka ulanai kita dahndu mempersoalken, kai kin pengalon, kai pengalon, kita sudah menerima, kita sudah menerima. Upahku e me. Iya. Menggo pengurus, ngeri, hebat kami. Hebat. Allah percaya bagi. Tapi lit si peduaken nina. Kai nina? Ngaloken pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. E maka nina ndai, katakenna datasna, sabap ietehndu, maka labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan. Lit istilahna nina, kalau Tuhan yang mengutus, maka Tuhan yang akan mengurus. Adi Tuhan si nuruh kita, maka Tuhan yang akan memelihara kita. Eng situhuna, lang kai kin akapndu enda? Kai kin akapndu bagenda? Kami pe pandita enda main enda. asam kami, asam kami situhuna. Kami tidak berbicara tentang uang, tapi kami berbicara tentang Tuhan. Adi berbicara kami tentang uang, mungkin kami sudah lama berhenti. Tapi kami berbicara tentang Tuhan, kami setia, komitmen besi. Tentu kam pe kerina bage kang si jadi, ya, bage kang si jadi situhuna. Enda ndai upahta si mbelinna kal. Em, banta kerina bas paksa enda. E maka kata kuncina kal e ma, tutuslah kita. E saja kata kuncina, tutuslah kita. Enda me si peseh kami bas perjumpan enda. Sekali nari ntah lagi akapndu jumpa kal, sebab enda dahndu melala kal situhuna poin-poinna. Tapi bagem iramu sitik-sitik bas paksa si enda, mbera bage tambar mantri Pancur Batu. Ma itehndu tambar mantri Pancur Batu? Sada tumba sekali pan tambarna, gelah sadalah gia jumpa. Mage dage situhuna, gelah sadalah gia jumpa. Langndu sekali man tambar akapndu sengkerauk, gualah nge akapndu. Tapi kai filosofi mantriah ndai? Ntah sadalah gia kari jumpa ras penakitndu besi sengkerauk e, maka sisiem sekali man tambar. Bagenda kam kari saja si kubagesi kari. Ntah kai materina sewaktu-waktu kelebihna, tentu banci kang kari ipebagesi. Bagem situhuna sehket kami, Tuhan si masu-masu, ras gereja Tuhan tetap bertumbuh berkembang. Kula Kristus ras-ras kita majak kenca. Bujur.